Malaysia, things like that don happen. I'm a big boy in Malaysia. This is 10,000 karat gold. Eh? What the fuck is this 10,000 karat gold? Thank you. Wow, just kind of girls I see in Malaysia. Me o package this one. All those your Malaysia babe, wait. Hello, fine girl. What's up now? Good afternoon. Good afternoon. Wetin you dey do for this hot sun like this? I called an electrician. I'm waiting for him. I've not seen him since. Ah, so una house get electrical fault? Yes, sir. I can do that now. I fit do am now. Come show me now. What the fuck, man? You say you wanna do what? You wanna do electrical? Uh-huh. Damn, you come, man. Okay, man. Guy, you be vulcanizer, no go do this thing. Nothing wey I no dey do. Oba, come and move the go. Sorry, be Malaysia. Sorry. Come, let's go. Come and show me. I studied electrical fault in university. Jesus! What the fuck, man? Where is he? Where is he? See it here. This one. Okay, na him be that. You sure you gonna do this shit? Give me water, make I take wash am. What? Give me water, make I take wash am. Water? Give me water. I know my job. Man, I'm telling you. You know you can be prosecuted for that. Ah, man. Hey, look. Jesus is Lord. Apostle will hear of this. Ayele o, Ibosi o. Ayé dorí.